Nĩ na ũthokya nĩ ũmanyĩthye nĩ tawe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda aivikĩa na kũtũtetheesya kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩa livoti ĩla tũmenete witũ ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Alfred Mutua nĩwavũthĩĩsya manifesto ya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya vamwe na ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ wa kambuni wa Infotrack, ũla ũvikĩe na kwonany'a Raila Odinga nĩwe ũtongoetye masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ena kĩlungu kya 42 ĩũlũ wa ĩana, nake William Ruto ena kĩlungu kya 38 ĩũlũ wa ĩana. Ayenda ene nthĩ mavũthĩĩsye ũkunĩkĩli ũsu, aiweta ũi na ũw'o na kana mũkitĩi wa ũsumbĩ na kyama kya UDA William Ruto nĩwe ũtongoetye. Aineena na ene nthĩ sokonĩ wa Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui, ndambũkanĩ ũkũnĩa maleve Ruto na ateti ala mongamĩte na kyama kyake kya Maendeleo Chap Chap kauntinĩ ya Kitui. Mutua nĩwaweta kana manifesto ya Azimio ta ĩnaseũviwe nĩ silikalĩ ĩla yĩ vo, na vayĩthĩwa na ũvĩndũku ethĩwa ngwatanĩo ĩĩ ĩkaseũvya silikalĩ ĩtina wa ũsakũani wa mwei wa nyanya. Onesmus Kyalo nĩwe ũkũvingũa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Doctor Alfred Mutua, nĩwatambũka vaa kauntinĩ ya Kitui, vala wakũnĩa maleve ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, ĩla ĩkũmũkwata mbau mũnini wa mũsumbĩ William Ruto kĩeleelonĩ kya kwosa ũtongoi wa nthĩ ĩĩ. Mutua aineena na ene nthĩ sokonĩ wa Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩwaweta kana ũkunĩkĩli wa kambuni wa Infotrack ũla ũnaumiswe oyu mĩtũkĩ wonanĩtye mũtongoi wa Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga nĩwe ũtongoetye masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. Nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli ũũ, wonanĩtye Raila Odinga ena kĩlungu kya 42 ĩũlũ wa ĩana, aatĩĩwe nĩ mũnini wa mũsumbĩ na kĩlungu kya 38 ĩũlũ wa ĩana. Mutua nĩwaweta kana ũkunĩkĩli ũsu ndwĩ na ũw'o, na mũnini wa mũsumbĩ William Ruto nĩwe ũtongoetye. Wakati Raila Odinga alikuwa anatoka 50-50 na Kibaki na wengine, alikuwa wakati huo yuko na viongozi wanamuunga mkono. Alikuwa wakati huo yuko na Western akiwa na Mudavadi na Wetangula. Sasa Mudavadi na Wetangula wametoka, wakuja na watu wa Western wako kwa Ruto. Alikuwa pia na watu wa pwani Mijikenda. Mijikenda wote wametoka, weko na Kingi, weko kwa Ruto. Alikuwa anapata Ukambani block. Sasa hakuna Ukambani block. Sasa Wakamba weko nusu kwa Mutua, saa hii nusu kwa Kalonzo, na Mutua inaendelea kuongezeka. Sasa nakuuliza, kama hakuwa nao, alikuwa nao watu solid, sasa wamemuondoka, atashinda namna gani? Msikubali watu wanasema poll, poll, poll hapa. Ni uongo. Sasa Ruto ndio anaongoza. Mutua ĩngĩ nĩwavũthĩĩsye vanene mawatho ma ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance kana manifesto ĩla ngwatanĩo ĩĩ ĩnavikie na kũtangaasa, vala Mutua ũkũweta kana manifesto ya ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio One Kenya Alliance ndĩna kĩeleelo kĩseo kya kũtethya ene nthĩ na ĩnaseũviswe nĩ silikalĩ ĩla yĩ ũtongoinĩ, na vai ũvĩndũku ũkethĩwa ethĩa ngwatanĩo ĩĩ ĩkaseũvya silikalĩ mwei wa nyanya. Nimechunguza kwa kina ile manifesto ambayo ilitolewa na Azimio. Nikaona ya kwamba hiyo manifesto ilitengezwa na watu wamekaa kwa boardroom Nairobi, ambao hawajui ile shida iko kwa ground. Ukiangalia hivi vile vipengele, na nimevisoma sana, mimi nimesoma, niko hata na PhD. Nikaona ya kwamba hawa ni watu who are totally disconnected with the reality on the ground. Hakuna mahali imetaja kuhusu mafuta. Hakuna mahali imetaja kuhusu hali ya shida ya mwananchi. Ukiangalia pia, wanataka kuondoa mitumba, wana sera na za watu ambao wameshiba. Mutua nĩwaendeea kũweta mbaĩ ya Mũkamba ĩkatethekea silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, vala ũkũweta kana myanya ĩla mbaĩ ya Mũkamba ĩnathiwe nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance ta yosũiswe nĩ andũ ma vakuvĩ ma Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, vala ũkũweta mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ta ũnakengiwe ayenda Akamba makwate mbau mũnini wa mũsumbĩ nthĩnĩ wa masemba ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. Yu Kalonzo ĩ, aendie akengwa. Aendie ewa kana enewa ministers atano. Yu nĩkũlya ĩ, ministers atano ĩ, enengangwa ata nũndũ ĩ tayari ĩ, Uhuru ena cabinet, cabinet ĩna andũ 20. Raila nake ena andũ make, ena Joho, ena Junet, ena Oparanya, ena Ongwae, andũ maũngamie nake, ti we? Ena Sabina Chege, ena Pira Kenneth, ena brother wake, ena tayari nĩ kuhusu ye. Kalonzo kĩla kyake no kĩla kĩmwe wathiwe. No kĩla kyake wathiwe vai. Nako kwa Ruto, Ruto eambĩa zero, vai mũndũ ũtaete kĩndũ. Yu tiwe Akwatanie na Ruto, mbaĩ ya Mũkamba ĩkwata asilimia 20 ya serikali yake. Ĩngĩ Mutua nĩwaweta kwĩthĩa ananengiwe mwanya wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ma kĩw'ũ na lelũ ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza, akathĩnĩkĩa malelũ na kĩw'ũ isionĩ sya Ũkamba, ethĩa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩkaseũvya silikalĩ ũnyuvanĩnĩ mũnene ũla ũkĩte. Mutua nĩwamakũlya maleve ateti ala makũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o ungu wa kyama kyake kya Maendeleo Chap Chap. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.